Bugün Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu Ormanya doğal yaşam alanını gezmeye geliyoruz. Hep beraber bakalım. Güne kahvaltıyla başlayacağız. Çocuklar geçebilir dedi. Çocuklar geçebilir. Evet. Ateş ölçerle beraber geçtik. Malum koronavirüs sebebiyle. İlk giriş. Hayvanat bahçeleri, mesire alanları, kamp alanları, sergi salonları hepsi var. Çocuk hayvanat bahçesi, göl alanları. Bakalım bizi neler bekliyor. Kaan, ne yiyorsun? Nereye geldin sen? Burada piknik. Ormanya, Ormanya. Here we go. Ormanya'da şu anda pikniğimizi yaptık, kahvaltımızı yaptık. Böyle dışarıda kahvaltı masaları var. Buralarda isterseniz eşyalarınızı getirip, yiyeceklerinizi getirip burada kahvaltı yapabilirsiniz. Biz öyle yaptık. Şimdi gezmeye başlayacağız. Bakalım neler varmış. Değil mi? Evet, acaba hayvanat bahçelerinde neler var? Hadi bakalım.
Ormanya gezimizi burada sonlandırdık. Bu arada dışarıda otoparklar var. Güzel otopark hizmeti. Daha öncesinde ücretsizmiş. Şu anda giriş 10 lira. 1 Temmuz'dan itibaren 10 lira olmuş.